Hey, Princess. Disposal. J.I. Kathar, long life, next MDC, MLA. Life. J.I. Kathar khuai English se lo pinduan. Raju Teron, ilitum along do pusi neli alomso apor kachepachiniji aphan alangli nahok le do sepale. Lapen anparta Finance Secretary sir, me ako puthu nangchetongdun apor neli alangliphan ta kachepachiniji aphan apor pilo. Finance Secretary, Organizing Secretary, sir Bidar Singh, Iman no ladak Singhason. Lapen advisor, Singhason angkang ke Terang Asam. Si hai pame pen apotsi dak lang pu picnic spot along. Lason a-party organize ning arong achipi angthek, pi dak kachingrum thek apot, lasi la organize secretary lapen advisor, kachinghon sir Singh Terang, alangli kami ko pesin, MLA alangli kami kachepachiniji aphan sing. Paphang ponbomji katong jukai klethotji aphan bori. Lapen anparta kutu thulang ilitum along IAS Robinson Ingti, alangli ke Maithu, alangli ke Lieutenant, alangli ke ex UPRA. Lapen anparta ilitum along IAC along akong chungbang sir. Along BJP atum kelong ke 3,39,820. Lapen APHLC atum kelongdun 1,87,717. Lapen Congress atum abangke 1,24,019. GSP atum number 4 nangkedun. Halatum abang 11,279. ASDC atum 9,693. Lapen NOTA pu, jok aphan ta aning dokde pu, haladak abang kaphola pen apot. Hala ilitum kethan abersi abang le ber not pu mati di. Amat abersi abang NOTA pina, ilitum aphrang abang ke itum kethan si kechokchelo. Lason pen apot NOTA along 16,259 dokok. Amat kacheplang thu abang ke lalo, amat kacheplang thu abang ke lapulo de yo. Vote kipidun vek kadokave postal ballot kadokave pen pangrumpet pen 6,92,441. Lake vote kipi vek atum lo. Amat vote kalakha ahut ke la-an sosede abang ke. Dak kedo thu abang ke 6,93,223. La pharo phli bak konat pen tong nangchon dun phli ni. Lahelo netum pubom titi he. Lake hala along pen along ninghok kali de latum kevi he. Along pen along ingvai jai jai po hala EVM arlo kopine pinchongdundet titi. Nelitum karjulong ke non eviction ji pu kipu do. Seta la vote kapelongji aphan la BJP atum la election ahut hala keche atum pen chingvai damdet pu. Nangtum aphan ajahak atum aphan dak nangpedo longlelo. Seta memuchot athai si patta longle nangpidetpo pusi alanglitum kachingvai dam pu. Kachekroidun la BJP atum Karbi alongle si pidetpo pu. Patta pen akeme si pidetpo pusi kachechak dam pusi pu. La apotsi halatum ako BJP aphan pithu laplelo he. Chet halatum ke akhei si bang kachelang mati di. Bihari akhei pusi kachelang ke bang party le kelang kali. Lapu je. Party ke latum BJP aphan ning dokde. Lasi Bihar ke BJP aphan pipedet no ke. Bengal ta BJP aphan pipe hedi. Seta dak ke bang akhei si kachelang. Akhei halatum itum Karbi atum apar ingtang munak nangji pusi halatum kachelang pojo. Lasi la Karbi atum ingduk vok hang thekthedet. Amonit atum aphan pehai lote latum aphan aning hang aling pu unpo, klem unpo ke di. Lasi lake thekthe atum aphansi non chot kalilo. Aphrang pen ta election ahut papehai ver titilo. Hala keche atum aning kehang aling kevi pon longji aphan lapu ye. Lake bang akhei aphan kachelang si keklemlo lake. Latum non eviction klemji mene. Seta latum aphan dak Karbi Anglong pen ke toite. Karbi alongle si ako akeme muchot athai si pacherai thudetpo pu alam si nam lam nangkeklang. Hai vek nai de ma. Hai. Kalang. Kachonghu. Kachonghu atum le lake. Netum dak Guwahati chot kali, netum aphan dia Karbi. Comment kangthanlo ke, delete lo ke kangthanlo. Itum si ingthan rong itum ha. Di ke, anpar ke ilitum non ke kheti keklem di. Amo Paipai 15 arni anke kheti ke. Nang get pen MP election result lang nanglitum aphan pachinipo. Athe arni ongdung ilitum ML ahemphik apharman bonta kehaidundedet. Ilitum le, ilitum kedamtang arni anke ilitum la party pu amen pen lasi ala ahomoisa abangke anuttin sitame agote ke latum anta alanglitum tangka pen la party kipu. Kami ilitum langdam ina. Kayan Bhupon, akehai Babu Terang, PSA President lo, Tikok Langso, apotsi PSA member do-an aphan, lapen dak rong rup, idu rong berong thak, rong asar, lapen pini nangchetongdun an aphan, neli, nanglitum angno arja pen, APHLC akachesong akardom pajirlo, kardom. Alangli tame do pasi neli kachepachini. Lake nelitum non di treasurer Terang asangho do pasi, Kangbura Terang alangli tame kethur. Ari sangho do lapen jasemet neli kok tahai, pini ladak kachetong. Ningjir atum, nangchetong ningdun pet un-edetlo seta. Neli kevangji arni ahut anta alanglitum kaiketa la HLC a party sar J.I. Kathar nangkejapon a party, labangso a party alongsi nanglitum arjap thiplo pusi neli ningthilo lapen roilo. Alangli Teron, ilitum along do pusi neli along support kachepachini aphan alangli no do setame. Lapen anparta finance secretary sir, tame ako pathon nangchetongdun aphan neli alangphan ta kachepachini aphan apor pilo. Finance secretary, organizing secretary sir Bidal Singh. Iman no ladak Singhason. Lapen advisor, Singhason angkang ke Terang asang. Si hai pame pen apotsi dak langpo. Pu picnic spot along. Lason a party organize ning arong achipi angthek, pi dak kachingrum thek apot, lasi la organize secretary lapen advisor, kachinghon asar Sing Terang, alangli tame ko pesin, MLA ahut ta ansi, aphan ponbomji, katong ji kai chile thot ji phan bori. Lapen anparta kutu thulang ilitum along IAS Robinson Ingti, alangli ke maiphu, alangli ke Lieutenant, alangli ke ex UPRA. Lapen anparta ilitum along IAC along akong chungbang.